Raja Buaya ditembak senapan. Buaya mati dibawa ke darat. Budaya kita pakaiannya sopan, kagak suka obral aurat. Emang enak ikan tenggiri, kagak dijaga dimakan kucing. Kita cintai budaya sendiri, jangan banggain budaya asing. Sampai sini dulu, jangan lupa subscribe. Wassalam.